Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, ɣer tedwilt akini Micro Ouvert, tadwilt iswi n JSK, tadwilt iniwet ad d-nini, tadwilt i d-isawin isallen ɣef leqdic n JSK, akk leqdicat i d-ittellin daki di temdint n Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. Nettawi-d kan, mačči ɣef waddal kan, nettawi-d diɣenni des informations d'utilité, ayen ɣ-d-yewwḍen, ayen nessaweḍ ad t-id-nḥawec, nettawi-t-id, nettɣima-d yid-wen, tzemrem ad d-tekkim yid-neɣ s wuṭṭun 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen akken ad d-qqimeɣ yid-wen tignatin akini ay zemren ad dument imahat nnefṣ n ssaɛa, imahat ssaɛa, imahat snat, imahat snat d uzgen, ayama neɛya, ayama teɛyam, ara neḥbes. L'essentiel, ad d-nawit tiktiwin lɛali, ad d-nawit awal lɛali, awal i s ara nebnu, i s ara nqabel tilufa, i wawal i s ara d-nessefsi ɣef wulawen-nneɣ, ɣef wallaɣ-nneɣ. D waya ihi, d lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i k-awen-d-nniɣ ɣur-wen, akken tadwilt akini ad neqqim deg-s, ad d-nawi kra isallen sya u sya i d-nḥawec ass-akini, ama d ttawil n internet, ama d ayen i d-nwala dakini di temdint n Tizi Uzzu. Amezwaru i ara d-nawi imahat d tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer i yellan akka tura terbeḥ tlata yiswiyen ɣer ulac zdat terbaɛt n la Tanzanie. Mazal yettkemmil, akka ttwaliɣ, yettkemmil, voilà, qrib yerna-d waqila le but, xaṭi, xaṭi, raṭit, un quatrième but, tlata yiswiyen, qrib i d-yerna iswi nniḍen, yiwen ulɛab n tmurt n Lezzayer. Donc, tlata yiswiyen ɣer ulac zdat la Tanzanie, xas akken la Tanzanie, ce n'est pas un foudre de guerre akken qqaren. U d, ladɣa, ula d Belmadi, ur d-iqeddem ara tarbaɛt i iwulef, yettqeddim-itt-id akken tinna i iqublen Sénégal. Meɛna, ula akkenni, atan rebḥen tlata yiswiyen ɣer ulac, ar tura, mazal ur ifuk ara lmatch, atan la deuxième mi-temps, atan dqiqa wis 54, mazal yettkemmil, ma yella terbeḥ mliḥ, ad tuɣal d taluft daxel taluft. Amek? Imahat tarbaɛt akka i d-iqeddem Belmadi, imahat xir tin i d-iqeddem zdat Sénégal. Ma terbeḥ tura tarbaɛt akka tewwi-d aṭas les buts, ad yuɣal lweswas. Nugad ad yeḍru lweswas. Ma ẓriɣ ma tfehmem akken tfehmeɣ, yezmer ad yeḍru lweswas, ad as-yini, ma yella d tarbaɛt akini iǧehden neɣ d tin yeǧǧa Urupu. Ad nẓer tura d acu ara d-yeḍrun, ad d-ilin les commentaires akka makini uqbel les huitièmes de finale. Voilà. Donc, wakini nniɣ-t-id kan akka srid, mazal ad d-nuɣal, xaṭer tarbaɛt mazal tettkemmil, timlilit mazal tettkemmil gar Lezzayer akked la Tanzanie. Donc, ad d-nuɣal ɣur-s mbeɛd. Tura ad d-nawi imahat, ma tebɣam, ɣef la JSK, ladɣa ass-agi d acu yeḍran akkit. Ass-agi d acu yeḍran dakini, d acu leqdic i d-illan sɣur la JSK, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen sɣur munṣib, sɣur la JSK. Ass-agi, ilɛaben rzan merra ɣer Lezzayer ɣef 6 n tṣebḥit i yerzan Lezzayer, anda qeddmen les demandes-nsen bac ad asen-id-fken les visas ara sen-isemḥen ad rzun ar Fransa akken ad xedmen le stage di Evian. Syenna qqlen-d, rzan ɣer tama n Zekri, Zekri, yiwet tɣiwant i d-yezgan di tama Iɛekkuren, anda ad bdun, anda tamezwarut ad rzan ar dinna, sersen lqecc-nsen deg usensi neɣ di l'hôtel Talbant i ten-id-iɛerḍen ar dinna, anda neɣ iɛerḍen iman-nsen ar dinna, ur neẓra wi iɛerḍen wayeḍ. Dinna ad xedmen les entraînements, akken teẓram, nesken-awen-id zgelli di ṣṣbeḥ akini le stade. Ma tebɣam kan ad nwalit kra n ttṣawer amek i d-tettwasteqbel la JSK dihina di Zekri, ad nwalit ttṣawer akini, aṭas igerdan i d-yerzan, aṭas n wid iḥemmlen la JSK dinna i d-yerzan, akka tettwalim ttṣawer akini, d la JSK ɛla kulli ḥal i tent-id-ifkan di ttawil Facebook-ines, akka tettwalim daki, aṭas igerdan i d-ruḥen ad walin la JSK, akka tettwalim, ferḥen s ileɛɛaben i d-yerzan ɣer dinna, imi d-wwḍen, akka tettwalim, aṭas i d-yerzan tarbaɛt n ddabex uḍar, ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Ttṣawer akini, akka wen-id-nniɣ, ffɣent-d s ttawil taywant neɣ la communication n la JSK di la page n Facebook, s les fleurs i d-steqblen tarbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel di Zekri. Donc, yella dinna le stade, un stade lɛali, anda tzemmer ad xedmen leqdic-nsen, neɣ ad xedmen les entraînements-nsen, ileɛɛaben akked les techniciens i ten-ittabaɛen, donc ad ten-id-mlilen dinna, anda zemren ad xedmen les entraînements akken iwata. Ma tebɣam ad twalim le stade, d yiwet ṣṣura i d-yeffɣen, neɣ yiwet la photo i d-yeffɣen di ttawil n internet. Waki le stade, waki d tama n Zekri, akka tettwalim yesɛa même l'éclairage le stade akini, c'est un terrain de football, yettbin belli il est réglementaire, donc dakini ara heggin iman-nsen, daki ara theggi iman-is terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Ihi, voilà, d wakini i d isali amezwaru i fi nebɣa ad nehder. Tura akkagi, atnad d inebgiwen, tarbaɛt n ddabex uḍar n la JSK, ass-agi akka tura ad nsen dihina deg usensi Talbent, di tama n Zekri, anda yezmer lḥal ad nerzu ussan-agi d-iteddun ar dinna, ad nwali, ad nawi ttṣawer-nneɣ nekkni s iman-nneɣ, ad nawi reportage dinna, ma nufa amek ma yella ur xdimen ara diɣen blackout neɣ ayen akken iḍerru, teẓram l'équipe nationale kullec, tineggura-yakini tirebbuyaɛ tteffarent lleɛb-nsent, tteffarent aheggi-nsent, ur neẓri ara ma ad aɣ-ǧǧen neɣ xaṭi. Ma ulac akk, nekkni ad neṭṭef ttṣawer n Zekri, ad nuɣal ad nẓer imezdaɣ n Zekri, ad ten-id-nesteqsi, ad ɣ-id-ḥkun, c'est pas nécessairement la JSK, parce que la JSK, akken d-neqqar, c'est des valeurs, c'est un prétexte pour les valeurs. Nekk akka i tt-fehmeɣ, ma tfehmem-tt akken i tt-fehmeɣ. Voilà. Donc, voilà, la JSK, hata d acu i texdem ass-akini. D acu, ma nuɣal tura ɣer la revue de presse, d acu isallen i d-yeffɣen ɣef la JSK ass-akini? Akken teẓram, llan sin iɣmisen i d-itteffɣen dagi ɣur-neɣ, ttabaɛen mliḥ tamsalt n football, u grosso modo xeddmen lxedma professionnelle, lxedma lɛali, xas sɛan les critiques fell-asen, meɛna ayaki icudd ɣer tiswiɛin, aẓeyyer ɣef l'information, la rétention de l'information, i ten-yettaǧǧan ula d nitni ad d-awin, même les sources ur ṣeḥḥant ara tiswiɛin, ad d-awin lexbar, ad d-ibin mbeɛd imahat ulac fell-as. Ihi, ɛla ḥsab aɣmis Compétition, la JSK teḍmeɛ ad d-tawi yiwen uleɛɛab nniḍen, ad d-yekki, mbeɛd imi d-tewwi acḥal ileɛɛaben tura, sebɛa, imahat ad d-rnu wis tmanya, iwumi qqaren Tewfiq Zeɣdan, c'est un ailier gauche, yelɛeb i CSC Sedan, CS Sedan, di les Ardennes, donc di Fransa. Donc, mwatini wwin fell-as am uɣmis Compétition, am Le Buteur, hedren-d fell-as, nnan-ak ad d-yerzu ussan-akini, ma yella azekka akk-ya, akken ad yehder, u ad yefru tamsalt ma ad yelɛeb d la JSK neɣ xaṭi di la saison akini. Donc, ad d-yerzu, ad d-ibin, bla ccek ad d-ibin ɣer wanda i tewweḍ taluft-akini, gar-aneɣ kra n wussan ad d-ibin, xaṭer timsal ttɣawalent tura, ttazzalent, lmerkaṭu imat ad yeɣleq la fin juillet akini. Donc, voilà, i t-id-wwi diɣenni, ɛla ḥsab aɣmis Compétition, yenna-yak Fiston, Abdul Fiston, akken teẓram alɛab-nni Burundi, yesɛa lkuntra 3 snin akked la JSK, netta yezmer lḥal ad tezzenz la JSK i ḥedd trebbuyaɛ, ama di Tunes, ama anda nniḍen, aṭas trebbuyaɛ yebɣan ad t-awin, meɛna Mellal yegziji-d azal 300 000 les euros bac ad s-tserreḥ, umi yesɛa un contrat de 3 ans akked la JSK. Yeffeɣ-d diɣenni usali neɣ c'est une confirmation en quelque sorte, llan tlata ileɛɛaben yettabaɛen la JSK, yezmer lḥal wikini ad ten-terḍel i Bni Dwala, l'US Bni Dwala, mi la JSK ad texdem sorte de jumelage akk d terbaɛt akini n Bni Dwala, bac ad tsemmeḥ i les joueurs akini ad ilin compétitifs, ad qqimen compétitifs, melmi ten-tuḥwaǧ ad ten-id-terr ɣer l'équipe senior-ines, u mahat ad ten-tezzenz diɣenni, parce que tura le football c'est ça, lbiɛ u ccra, aɣ-d tezzenzeḍ, d aznuzu, d azenzu, akken qqaren, le marché mercato, l'été-akini, unebdu-akini. Le Buteur i tama-s yewwi-d un entretien akked Ḥemrun, alɛab Ḥemrun i d-yufraren di tallit akini n waddal iɛeddan, la saison sportive akini iɛeddan, u ɛla ḥsab-is, yenna-yas-id Ḥemrun belli netta ur yeqbil ara ad yelɛeb aṭas, xas yeɛni fkan-as-id une offre astronomique, d awal akk i d-yutilizi, ɛla ḥsab Le Buteur, yiwet terbaɛt dakin i Lezzayer, meɛna ur yebɣi ara, yenna-yak nekkini ya ad leɛbeɣ d la JSK, ya ur leɛɛbeɣ ara. Donc, netta ya ur yettruḥ ara ɣer Renat, ad yeqqim di la JSK, u diɣenni yeḍmeɛ ad yuɣal ɣer l'étranger, ma teɣli-d une équipe yebɣan ad t-tawi, u d acu diɣenni, yenna-yak ma yeqqim, ɛla ḥsab-is, yemlil d Crif Mellal, u ad s-yeḍleb bac ad as-rnun ssuma, salaire-ines, yuklal, ɛla kulli ḥal, axaṭer yeqdec leqdic igerrzen i la saison-agi iɛeddan. Donc, c'est normal ad yali yitri-ines. Voilà, d acu i t-id-wwin diɣenni yiɣmisen, donc la revue de presse-agi s yiwen l'attaquant Cameroun, iwumi qqaren Gong Gong, ara d-yerzun azekka ɣer Tizi Uzzu, imi ceyyɛen akk ttawilat bac ad d-yerzu, ad yehder d imḍebbren n la JSK. Donc, ceyyɛen-as une invitation bac ad d-iruḥ, ad hedren ɣef waya. D wakini ihi i d aynat, d waki bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ, imahat aṭas yid-wen tettabaɛem l'équipe nationale, d ayen i walaɣ ass-akini ur teqwam ara, ur tettabaɛem ara aṭas.